Cic gornel fewn. Cael ei ddilyn gan Aidan Lewis. Hwna apelio ymlawio. Mae'r bel yng nghefn y rwyd. Ieuan Owen a hi yn cael gol mor hwyr o gic gornel i gipio'r gêm yn erbyn Llansawel. Wythnos diwetha yn cael gol gynnar i roi'r Barri ar y blaen heddi. Ieuan Owen y cyfle nawr. Yn ergyd i cael ei flocio. Aberystwyth yn clirio tuag at y llinell llanel, tuag at John Owen. Abdi Sharif ddim yn cam sefyll. Cael lawr ar gol. Sharif o'r un cyffwrdd yn aneuad y lawr. A fe'n cael cerdyn melyn am ddeifio. Ddim yn siŵr am hynna. Yn sicr ddim yn meddwl oedd hi'n gico'r smotin chwaith. Oedd yr un cyffyrddiad nad i adael lawr a dde'n ymestyn amdani a beth ddim yn ei aros ar ei drad. Davies. Bas i syth at Robbie Wilmot. A mae Wilmot yn gwybod sydd wedi ffeindio'i ddyn. Ieuan Owen. Cyffyrddiad da. Tuag at Oli Hulbert. Oli Hulbert! Syth lawr y canol. O Dave Jones yno. Oedd angen iddo fe arbed yn dda. O pwer tu ôl i'r ergyd yna gan Oli Hulbert. Aidan Lewis yn uchel lan. Mae'n arfer yn ffindio unan yn safle fel la. O, Hulbert, cyffyrddiad da. Tynnu ddyn ôl. Nawr mae'n gyfle. Ac oddi ar y llinell. Ar ail ergyd hefyd. Dwy ergyd gan y Barri. Dim yn canfod cefn y rwyd. Am ddiffyn arwrol gan Aberystwyth. Maen nhw dal yn y gêm yma. Hulbert. Cyfle i'r Barri dorri. Syth o gic gol Aberystwyth. Hulbert at Cynni sy'n tynnu nôl. Arbediad gan Dave Jones unwaith eto. Cafona ar ergyd. Dave Jones unwaith eto. Dwylo cryf i arbed ergyd pwerus. O, am arbediad gan Dave Jones. Y gic cryf gan Cafona. Yn gorfod i Dave Jones i wneud arbediad y gêm hyd yn hyn. Munudau ola'r hanner cynta. Patterson yn mynd am y gornel isa. O, Barri newydd ddod yn agos o un geg cryf. Aberystwyth tro hyn, ond methu tan o targed. Croes yn ôl i'r ail hanner, Robbie Wilmot ar gic cynta. I'r Barri, y tîm cartre sydd. Mwyn un gol ar y blaen ar hyn o bryd. Yn mynd am ei ail yn syth ar ddechrau'r ail hanner. Ieuan Owen. I rwyd ochr. Mae'n cael dwy yn erbyn Llansawel, bron a cael ei ail heno. Wilmot. Bas ar hyd y llawr at Oli Hulbert. Hulbert. Heibio i Patterson. Mae'n cael y croesiad. Yn cwmpon Bert ar ergyd. Heibio i'r postyn gan Aidan Lewis. Richards. George. At Cynni hi, penio lawr. Rhyw ffordd ddim yn gefn y rwyd. Am gyfle i Cynni hi. Dal yno i'r Barri, ond y diwedd mae'n mynd allan am gic cornel. Ond sut yn y byd oedd Cynni hi ddim sgorio fyna. Y bel tu ôl i'r llinell amddiffynol, Hulbert yn cael pen i'r bel. Ac y llwyddo i gadw i ar dir y chwarae. Dave Jones ac yna. Cafona yn penio dros y trawst. Wel, symudiad slic arall. Hulbert yn neud mor dda. Ond Cafona gyda doi gynnig. Cyntaf yn cael ei arbed. Ar ail dros y trawst. Patterson. Postyn pella. Cwbl Klein yn mynd mewn i'r canol. Wel, mae'n apelio gan Aberystwyth. Ond ddim yn siŵr am beth. Mae Barri'n clirio. Oedd Hulbert ddim yn gamsefyll. Aberystwyth ar ymddiffyn yn oedi. A Oli Hulbert am gyfle. Wel, oedd Ieuan Owen yn camsefyll. Ac Aberystwyth yn edrych ar y dyfanwr cynorthwyol, ddim yn edrych ar Oli Hulbert yn taranu lan am gyfle am yr ail i'r Barri. Patterson. Na John Owen. Barri'n clirio. Y Barri. Trwy Hulbert nawr yn gwrthymosod. Ieuan Owen.
Ian Owen yn twyllo Iwan Lewis. Ac arbediad gan Dave Jones. Owen di bod yn lon llaw. Fel Hulbert, i weid y gwir. Siwt, dyn nhw heb sgorio mwy. Nag un ar hyn o bryd. Yna Barri nawr. Kay McLagan. Cael cyffyrddiad bwysig drawn. At Ian Owen. Owen heibio'r golwr. Mae Patterson ar y llinell. Owen angen gosod i. At Kay McLagan yn mynd i hunan. A Kay McLagan yn ganryll da Ian Owen. Am gyfle i selio'r fuddugoliaeth. Oedd Ian Owen o bosib wedi wneud y penderfyniad anghywir fyna. Clyne. Penderfyniad i'r canol gan Jonathan Evans. John Owen yn ei gosod i nôl. Patterson! Patterson! Oedd hi ar y trawst! Yn unioni! Wel, mae angen pwyntiau ar Aberystwyth. Ac i gael pwyntiau mae angen goliau. Pa mor bwysig bydd y gol yna? Yn erbyn llif o chwarae yn y gêm ma'n llwyr. Owen. Yn llwyddo gael y bel fewn y canol mae. Richards yn agos ati. A Elliot Richards! Yn y munudau ychwanegol. Yn rhoi pen i'r bel. A'r bel i'r rhoed. Wel Aberystwyth yn meddwl bod nhw wedi ennill pwynt. Ond oedd hi ddim i fod. Elliot Richards. Yr eilydd. Wel, am ddrama hwyr yma ar back cheddar. A Barri 2, Aberystwyth 1.